Malawi Today. TPP oye! Bwana, nimafuna nijide clarify chintu chimosi. Kuno kumpoto bwana na pali ponse pamene tikupita bwana akufuna inu bwana kuti mubwererenso pampando. Bwana taenda ndale running mate talandiridwa ndithu bwana tapikiridwa nkhuku kuno bwana ufunani ndipo atipanga promise kumpoto kuno bwana tikutenga 85%. TPP oye! Bwana malamulo amanena kuti amene wawina ku confession kukhala vice president ameneyo ndi amene amakhala running mate. Bwana inu mwachita bwino kulira kwa azimayi onsewa, kulira kwa azimayi onsewa mwapephereza mwamsankha Dr. Chaniasa kuyimira azimayi, kuyimira kulira kwa azimayi onse. Mena Maria Bwana ndikumaliza motere basikisilisa kutemba bwana mukulowa mboma mukayankhula ndi anthuwa anyamadano amanga cheka ali kumbuyowa mukaona wasewa bwana mukulowa mboma koma mukawakumbuke anthu amene akuzunzika panali pano akunzeni onse amene akulira mwakonse mwaonjeze kuti zitheke. Mulungu bwana akudalitseni ndiloyeni kuti tsopano Mulungu akudalitseni bwana ndinawuzidwa kuti ndiyankhule za civic education koma ndaganiza kuti peni mwana wanu amene akuzitha bwino abwere kutsogolo kuno angowaphunzitsa kwa anthu awa kuti kodi kavotedwe kathu tikavota bwanji, ovota akavote bwanji. Peni pili tabwani kutsogolo kuno mwaphunzitsa anthuwa kuti akavota bwanji pomuvotera profesa azapita mphalika siko chalamamba TPP oye! Bwana sindikujerani nthawi yanu chifukwa nthawi yatha. Akuluakulu tufuna zinthu zisinthe sichonchonanga, tasusika mokwanira sichonchonanga, zaka zina 5 ndi MCP kukhala kumanda sichonchonanga. Zonse tapanga pano ndi bwana wakubwera ngati sitikachonga bwino apa ndiye kuti zasokonekera. TPP oye! Kuvota sitimatengera kuzolowera, tikuyenda tipange zoyenerera 5 years zachuluka. TPP oye! Choyambirira takwiya ndizoona chakwera watikwiyiza, koma tikakafika povota tisakamuyang'ane ndi kumuyang'ana komwe, pamene ali tisakagwirepo ndi kugwirapo komwe. Presidential candidate aliyense ali pa ballot tikakafika tilibe naye ntchito, pamene ife tikukagwira ndi pamene pali chimanga. TPP oye! Pali chimanga pali ndani kodi? Pali chimanga pali ndani? Pali chimanga pali ndani? Kuti zinthu ziyende bwino tifuna ndani? Ndi amene timadziwa kulemba tikakafika pabokosi pa tikangoti chani? Koma chochongacho chisakapitirire kunja kwa bokosi tukizana. TPP oye! Tikachonge mkatikati mwa bokosi mokamo kuti chongi eti ndiye kuti atati akhulupirire kuti tikapanga zimenezo aliyense chala mwamba tikapange kuti chani pochonga. TPP oye! Amene sitimadziwa kulemba akakatikira iki mkati mwa chala tikalowe mkabokosi mukukakoti chani? Kukakoti chani? TPP oye! Osakayerekeza kuchonga atati winayo ndi kunkwacha ndiye kuti voti yanu sakaiwerengera. TPP oye! Bwana ndikuwasimikizira anthuwa kuti anyamatano ali uku ndiyena ali kulilongwe akupanga china chilichonse choti isaberedwe chimene
mutapange musadandaule ndikubera mukangotuluka mwananu ndikupita ukavota atati pa 17 ndi president wa dziko lino. Zikomo kwambiri. Chala mwamba DPP waye amene akuti sindikaponyesa ndikachonga mkati mwa bokosi. Chala mwamba DPP waye. Bwana President, ndimafuna nene ichi, ndimafuna chimwendo achite manyazi, ndimafuna chakwera achite manyazi. Bwana samayembekezera kuti inu kampeni mungasegulire kuno kuzuzu pano pakatoto. DPP waye. Bwana Madandaula anayamba kampeni akuti atati satuluka. Kodi atati wakatuluka amatulukira chimwendo, amatulukira chakwera, samafunanso ndikuwaona komwe alibe nawo ntchito. DPP waye. Atati lero mwatuluka akunkuya akulira uku akuti muchituluka weekend yokhayo katati. Akuti mukutseka misewu mashopu anthu akutseka andafuna zawo ni atati ndi akuti tati musatulukenso mubwerere kumangochi. Boma lapita. DPP waye. Panthawi ino ndisanapase ena mafuna nene ichi. Atati munalankhula mawu. Munanena mawu. I want to quote you. Munanena kuti I don't know why God has kept me this far. You always say that, Your Excellency. I've been thinking that kandikuganiza kuti kodi atati chimakulankhulizani chimenecho ndi chani. Ndimafuna ndikuyankheni atati on behalf of all Malawians. God kept you for a reason, and that reason is to save Malawians. Bwana musaza fuso limenelo takuyankhani. Mulungu wakusungani, wakupasani moyo wautali, ndipo apitiriza kukupasani moyo wautali kuti mupulumutse Malawi. Tatokoza sika kwambiri. DPP waye. Afodi waye. Atati waye. Chifukwa cha nyengo tikuchimbizana na nyengo ya isoti pange kuti imamwose mkwisamzamu yoya apa perekani wakanchindi kwa Profesa Arthur Peter Mutharika mweno mwambepo kuyowoya tapulika na makora kukomeza bati. Your Excellency, forgive me. I'm from the media. I've been consulted by the TV. It's about PR. The picture is not good because we are facing the light. So we'll change, you forgive us. Kutisinde okangura askangura mbarija kutichituzi chisioneka bwino. With your permission, Your Excellency, allow me to do the needful. Swani umemuka masukira kwani mukaya sate gezi mkwani vutaona baonu panu bwana chigumuri kwa tuwana nyoka msingu lapapiti ya ikuti paumarini ya magani ya kuti nyewe ya DPP tosti kalambako sanafa tiliko tikuona machenjezi viliko unijana mba wakutu machenjezi kulicha abana tochi tukuli mapapa pa msongi paka vuza hapa tochi 1000 ishi ntochi ukutikuna ni mkuwa Malawi tikuya mkwanyane soti ya imagani ya kuti tianti kumbukani pa 16 hapa vili kwa imwe vili kwa njani watu wanyitu kulumbi ina kuli ya kulumbi achakufa mbele ina kuli ya kulumbi ndipo kawa batirana kapangira hiyo wakuti wamkoa kumchia changa
nawe mwabayezga mwaluona luwozga polisi naneso mwachitilengo wantu panu kumukwatirani kuti chonde yedesesani vumukushita ukoma low battery please charge ukutembeyenge wakutipalia eno kwa kutumutu ushita vichi watu mamafumo mutu utembeyenge noti kukona waka yae muvingabu yaye waishi nyo kuta apita mtari kachuta mtumbikeni TBP oye asinyo chief kajibazi ngwira takutokozani kwa maana kitu kimozi mwabembanja kandi manyazi bwana kwambira ba 17